Y awo, Cadochi Kock, cu deporte. Presidente di Brasil Dilma Rousseff ta garantisa seguridad durante Mundial. No ta bay tolera ningun violencia. E pais ta prepara pa cualkier acto di violencia pa daña e ambiente di Mundial. Lo tin militar y polis na tur sede unda ta bay pone orden. Y mientras cu aki na Aruba tin campeonato di natacion di Carifta, na Martinique tin campeonato di atletismo di Carifta. Aruba lo ta competiendo den atletismo di Carifta cu tres atleta, cu un bon training. E hoben atletanan tin basta tempo ta preparando pa e competencia. Nos tin tres tambe, tin Alexandra cu ta haci 100 meter cu bula leu, cu el a sali, aña pasa el a sali di 8 luga den verspringer. Bo tin Reginald Kock cu tambe cu 100 cu 200. Anto bo tin Julian Dorotal cu tambe cu heptathlon. Ah, completo. Yeah, completo. Training nan ta bay bon sequencia? Si, no. Nos ta bezig di october, nos ta preparando pa e Carifta. Bon, bo ta satisfecho loke nan prestacion ta te awor aki, bo ta mira cu nan lo bay surpasa na Carifta? Si, no, mi ta kere cu manera nos ta trahando, nos a haci mas peso, nos a train 7 dia pa siman. Dus mi ta kere cu nos ta bay e resultado cu nos ta buscando. Bo ta mira positivo cu nan lo logra e resultado cu bo ta desea. Si. Anto, tin tiki cosnan cu a daña e fer un tiki, mas un biaha bo ta preparando pa october, anto na ultimo momento bo no ta sigur ainda si bo ta bay si of no, e ta kibra bo smaak un tiki, dus mi mester traha riba esey tambe pa por stimula nan pa nan por sigui train. Pasobra ta 2 dia so y ta mas facil pa mucha descurasha, no? Dus Pero tur cos a keda regla awor? Si, tur cos ta regla. Nos tin reunion anochi pa e mayornan y mi ta kere ban spera cu desde aki nos cos bon so nos por tende. Bon exito na nos hoben atletanan na Martinique.